E' un po' d'ambiente italiano, con un po' d'ambiente tutto il... Ma guardi, io tutti gli anni, tutti gli anni dico ma no, non ci sarà nessuno. E' un po' d'ambiente, con un po' d'ambiente. E' un po' d'ambiente, con un po' d'ambiente. E' un po' d'ambiente, con un po' d'ambiente. E' un po' d'ambiente. E' un po' d'ambiente, con un po' d'ambiente. E' un po' d'ambiente. E' un po' d'ambiente, con un po' d'ambiente. E' un po' d'ambiente, con un po' d'ambiente. E' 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 un po' d'ambiente. anche con un po' d'ambiente. E' un po' d'ambiente. E' un po' d'ambiente. Un computer Aspetta che non c'è il courier rumu E' un'altra parte E lì sopra Il piano di relazione Invece proseguendo un po' Alla centinaia di postazioni Da Santa Teresa Centinaia di postazioni Da frunzione libera Un'altra parte Un'altra parte Un'altra parte Volemo in Venestria Romana. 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 Volemo in Venestria Romana.